Mes pau nungai batagani lam chatpa kanagani sel thumgi thabakta mikok thongba kanaba laigani imung manung puksen tinana nungai na laigani isangdi thawganu sading hengatkani laisa pakhangi oinadi nungsiba phangani thawni polam lei angangba katuna thawni jau Brish thabak pangani sagaina changani wakhal thokani aduna migi wa laudana aningbadu pangbo yagani marup mapang loinaba amadi leingaki mari leinaba thabak pangbasu mai pakani leisa pakhangi oinadi ningba thungani thawni polam lei angangba katpiduna thawni jau Mithun phingladi maram chadana sel chatkani amadi phangba yabasu mangkhigani yenaba maramda yauganu amadi angambana naral matpikhini cheksillu khuchau thaba yade leisa pakhangi oinadi marup thajaba lui thawni polam lei angangba katpiduna thawni jau karkat yelamba kharadi kokseragani amadi aangi thabakta kanaba phangani khangdaba loinarabadi khara cheksillu chading tawgani thenglapna sel thum phangba yabadi lei leisa pakhangi oinadi nungsi mapau tagani thawni polam lei higo katchaduna thawni jau Singha ningba khwaidagi hena thungani hakchang nungaitaba khara leirabasu wakhal leibana pangge khanba leiradi marupki mateng laura pangba yagani miyamna yanaba chatpana yaifagani leisa pakhangi oinadi ipen penaroi thawni polam lei angangba katuna thawni jau kainya oija oitak phangani lan phangani thawna phudokpa kanagani amadi naknaba singgi mateng lowba kanagani mina thagatpiba amadi hakchang nungaiba hingatpa laibak phaba lei leisa pakhangi oinadi ningba mapa sai thawni polam lei higo katchaduna thawni jau Tula ikai nungsi yanaba thodok thokani amadi loksing thokpa watpana pukning wagani akhang ahei saganu marup amadi manakhatpadi leigani yetna ramba kokjaragani leisa pakhangi oinadi khangba kalu thawni polam lei napu katchaduna thawni jau Brishak loksing chawbana naral chawkhatnaba honabada mai thoina pakani amadi miyamgidamakta paiba thabak soidana mai pakani miwadi laurabadi akiba pokpa mayoknagani leisa pakhangi oinadi nungsi mari chetkani thawni polam lei higo katchaduna thawni jau Dhanu ningba thungani amadi thawna leina paikhatpa thabak khudingmak sungsoi soidana mai pakani nathak thongbanadi khara yengthi adubu noluknadi chatlu aningba tawda yade khanganu leisa pakhangi oinadi ingthabana yaifaragani thawni polam lei angangba katchaduna thawni jau Makar asawbana mangjaba leigani phangba yabasu panduna leikhini aduna khangba kanna amadi nathak thongbana yanaba chatpana ayamba thabakta soidana mai pakani naral chawkhatkani leisa pakhangi oinadi aningba apamba pangba yaragani thawni polam lei angauba ko katchaduna thawni jau Kumba ningba thungba ngasisu leigani lengdaba lan phangbagi nungaiba loksing chawba numitni jaba wakhal tanminnaba yaba numitni hudagi cheksillu kok hekta thangjaganu leisa pakhang laibak pharagani thawni polam lei higo katchaduna thawni jau Min ana ayekna yengthi adubu ngamloidaba thabakta hena phaganu amadi wang kamjau hunganu marup mapang loinabasu sading hena chatkani lam chatpa rapa maridi phagani leisa pakhangi oinadi hena thajaba mangani thawni polam lei angangba katchaduna thawni jau